Rai taw, chyeju kaba sai, mayak mahkak lam amyu myu re kata kaw e, rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang chyeju hta, ya dai ni na Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun lu na hkawhkam hpe lu majaw, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Dai yang e, ngai hku na gaw, ndai mungga hpe hkyen wa shaloi, ndai KBC Japan hpe n-gun jaw lu na matu, ngai Karai Kasang kaw e mungga hpyi shaloi, ngai hku na gaw, ndai Karai Kasang ngai hpe shingran jaw gaw, nawku hpung nnan re, nawku hpung kaji rai nga re majaw gaw, n-gun jaw mungga htawn ai hku na ngai lata wa hku rai nga. Shaloi gaw dai ni na, lata da ai ga baw, ndai gawng run ai wenyi hta, bungli galaw ai Karai Kasang ngu na ngai lata wa hku rai nga. Karai Kasang tsaw nga ai hkungga gaw, gawng run mat ai wenyi hpe rai nga ai, nga na, shi a sak hkrung hta byin ai mabyin ahkan na shi ndai hku na, tsun let Karai Kasang hpan de bai man yawng lu na matu, shi hku dai lam re hpe mu mada lu ai. Dai re majaw, ndai gaw yu dat yu shaloi, Dawi gaw shi a sak hkrung lam hta e gawng kya mat ai lam a majaw, Karai Kasang hpang de bai ni lu na matu myit dai shaloi gaw, ndai gawng run ai wenyi, ndai gaw grai ahkyak mat ai lam, ndai gaw gaja wa nan Karai Kasang hpang de lu du na hkungga kaba gaw ndai sha rai mat sai, ngu na shi hkam la ai. Dai majaw shi ndai hpe nga da lam hpe mu mada lu ai. Anhte wenyi gawng run ai, ngu shaloi gaw, wenyi hta matsan yen hkrum ai ngu ai ni, wenyi hte seng na anhte dai myit kahti galai kaw mu tsun sai. Ndai wenyi hta matsan yen hkrum ai ni gaw a lu nga na ga, ndai ni hpe yu dat yu shaloi, anhte wenyi hta matsan yen hkrum ai, wenyi gawng run ai, wenyi hta anhte ni myit kaji ai lam ndai hpe yu ai le gaw, ndai English ga contrite ngu ga ndai, myit malai lu nna gawng run ai myit masin hpe tsun ai re, nga na tsun ai i. Shi a tsun mayu gaw, wenyi gawng run ai ngu ndai gaw, anhte masha hta e, anhte n lu galaw sai, ngai hpe e chye na ya na, ngai hpe e marat dat ya na wa, ngai n lu galaw sai, shi galaw yang yang chyu sha mai ai. Ngai na matut na galaw na magam le mahkra gaw ngai lu galaw lam n nga ai. Karai Kasang sha lu galaw ya ai, ngu ai, kam ai myit, ndai gawng run ai kaw na pru wa myit masa ndai hpe tsun ai lam re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw tinang a n dang di lu ai hpe Karai Kasang dang di lu ai ngu maga de, man yawng ai myit masin hpe tsun lam re i. Anhte sara kaba Bill Johnson wa hku na shi kaning nga tsun ai ta ngu shaloi, "Faith is not the result of striving, it is the result of surrender," nga na tsun ai. Ndai gaw shi a lachyum gaw, makam masham ngu ai gaw da, hkrit myit hpe shangang shakang lu na, lu ai sha n re da, Karai Kasang hpe asum jaw kau lam hte re nga. Dai ni ndai Karai Kasang gaw anhte a sak hkrung lam hta e, anhte maga hku na asum jaw kau ai gawng run ai myit, ndai gaw anhte makam masham hta grai atsam rawng ai lam re ngu hpe, sara kaba dai ma tsun ai hku rai nga. Dai rai majaw, dai ni kalang lang anhte masha hta ndai gawng run ai wenyi ngu gaw, anhte n dang di lu sai majaw, Karai Kasang hpe kamhpa manoi wa lam, ndai myit masin hpe tsun ai lam re. Shakawn Kungdawn 34 kaji 18 gaw ma, Yehowa gaw myit maku daw ai ni hte ani sha rai nga ai rai nna, wenyi htum mat ai ni hpe hkye la nu ai, nga. Dai ni Shakawn Kungdawn sara wa gaw shi a sak hkrung lam hta ndai wenyi htum mat ai lam, wenyi gawng run ai lam law law hpe tsun ai lam ndai gaw, shi a makam gaw Karai Kasang sha dang di ya lu sai. Ngai hkrai gaw galaw, n lu galaw sai ngu ai lam hpe, shi tsun ai sakse hkam ai lam rai nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Anhte ndai wenyi gawng run mat ai ngu hpe yu dat yu shaloi, ga shadawn langai mi hku na, dai ni pawt ni hpa taw kaba 21, kaji 15 kaw na 19 hta anhte dai kaw hti yu ai shaloi gaw, ndai Hagara yen wa lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, shawng nnan Abraham hpe kasha lu ya gaw Hagara rai nga. Dai di hpang e Sara hta ndai Abraham hpe Karai Kasang ga sadi jaw ai hte maren, ndai kasha Isak hpe bai lu wa shaloi gaw, naw kaji ma ai ma ni i. Dai di ndai gaw Sara gaw ndai Hagara hpe n ju n dawng wa re majaw, Abraham hpe ndai shingnan num rai nga ai Hagara yen nu hpe gawt kau u, ngu da tsun dat ai. Shaloi Abraham gaw dai ga madat ra. Hpang shani hta e ndai Abraham gaw ndai ntsin bu hte muk hpe Hagara lahpa hta jahpye dat ya nna, shan nu hpe dai kaw na gawt kau ai. Shaloi ndai Hagara yen nu gaw ndai Beersheba de du na mali de hkawm mat wa ten rai nga. Ndai gaw shan nu gaw grai lu na hka ntsin ma mat wa. Shaloi ndai Hagara gaw shi a kasha hpe, "O sumung gaw kabai gumhpye kau ta nna, myit htum ai hte na dai hka du lu na matu," shi gaw ndai pala gap du na mare sat ai de shi sa mat wa ai, da ma hpe gaw tawn kau da nna. Shaloi ndai gaw she, shi gaw marawn jahtau, "Ma si ai mung ngai n kam mayu ai, ngai n kam mayu ai," nga tsun ai. Shaloi ndai gaw Karai Kasang gaw shi a nsen hpe na ya nna, shi hpe ndai hka lu lu na hka htung hpe madun rai na, dai gaw hka bai lu lu rai nna, shan nu gaw ndai gaw Karai Kasang a hkye la ai, Karai Kasang asak bai jahkrung ya ai, Karai Kasang shanhte hpe a sep hpe na nna, Hagara sep hpe na nna, Karai Kasang shalawt dat lam hpe na gaw mu mada lu ai. Dai hta, Hagara myit masin gaw, shi kam na kaga n nga ma sai, ndai gaw, shi hpe karum na gaw, kadai rai ta i, Karai Kasang sha nga ma sai hpe shi kam ai, shi a myit masin grai gawng run ma sai, ndai gaw, wenyi gawng run ai masa hta rai nga ai ten hta, Karai Kasang gaw shi hpe, shi a nsen na hta shi hpe, ndai zawn e, myi jam hka kaw na shalawt la ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan hpung masha ni, wenyi lam hta anhte grai gumrawng gumtawng ai hku nna n mai nga lam hpe tsun mayu rai nga. Galoi mung anhte wenyi gawng run ai ngu gaw, ngai n dang di lu ai, ngai n lu shabyin sai, Karai Kasang sha lu shabyin ai, ngu ai, ndai makam de du wa na, anhte grai ahkyak ai hku rai nga. Kalang na anhte ni gaw, wenyi lam hta mung anhte gaw gumrawng gumtawng ai i, over confidential, ndai masha hku na anhte asak hkrung sai chye ai. Dai zawn ni hte Karai Kasang bungli galaw na kayak ai, ngu hpe tsun ai hku rai nga. Titu laika daw kaba 1 kaji 16 hta mung, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai, chye chyang ga ai nga timung, matsat shabat re ai ni hte madat mara ai ni rai nga ga nna, mai kaja ai amu yawng mayawng matu n htuk ma ai majaw, tinang arawn alai hte shi hpe nyet kau mu ai, nga. Kalang na anhte galaw maga bungli hta, anhte rai dum ai myit, anhte ndai wenyi hta rai dum ai, anhte myit masin ndai a majaw, dai ni Karai Kasang hpe nyet kau ai tai na, anhte magam bungli ni gaw, awng dang na lam hta hkrat sum ai maga de du wa lu ai, ngu lam hpe, ndai chyum laika ni hpe yu shada hte mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte magam bungli lam ni hpe galaw nga ai magam gun ni, dai ni anhte hpung masha ni mahkra mung, anhte hpe Karai Kasang matsan dum na, Karai Kasang a lajang ai lam shapyit na matu, bungli galaw na matu gaw, dai ni anhte a myit masin hpe hkyen lajang ai, gawng run ai myit masin, gawng run ai wenyi, ndai gaw anhte matu grai ahkyak ai lam rai nga ai i. Dai ni Karai Kasang gaw anhte gawng run ai myit masin hpe lu la na matu, ndai ten hta, ndai COVID-19 hpe gaw anhte n tsun yang gaw hpe n mai i. Dai ni masha yawng hkrit kajawng na, makau kru mi hta si kadang wa lam law law nga ai ten hta, anhte hpe karum na, ngai hpe karum na Karai Kasang sha re, ngu ai makam e du wa na matu, Karai Kasang gaw ndai ana ahkya ni hpe ahkang jaw da lam mung, mu mada lu ai i. Dai majaw, dai ni anhte mungkan masha ni, anhte machye machyang hta rawt jat wa majaw, anhte grai chye dum, kyang dum, kung kyang dum wa shaten hta, Karai Kasang gaw ndai chye dum rai dum ai lam hpe shagawm kau nna, n dang di lam hpe yin lu na matu, dai myit hpe rawng wa na matu, Karai Kasang anhte hpe amyu myu hku na mung hpe shabyin nga lam hpe mu mada lu ai. Anhte Babela langji gaw gap ai hpe anhte yu ai shaloi gaw, masha gaw myit tsaw myit dap grai tsaw wa ten hta, Karai Kasang gaw shanhte hpe ndai gaw shamyit kau ai, garan kau lam ni hpe galaw wa lam hpe, anhte Israela masha ni a labau hta anhte mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte gawng run ai wenyi ngu gaw, tinang asak hkrun lam hta e, tinang atsam hta n hpa sai, n dang di lu ai majaw, Karai Kasang hpe sha kam ai ngu ai makam dai hte, dai ni anhte asak hkrun lam hpe hkyak ai hkying ten rai nga lam hpe n-gun jaw mayu ai. Anhte ndai Africa de sasana sa ai, anhte sara kaba David Livingstone ngu ai wa, shi sasana sa ai ndai ginra de sa shaloi gaw, grai hkrit na zawn re ai, sharaw ni, hkanghkyi ni, bai na ndai masha sazai ni amyu myu rai kata gaw, shi sa na sasana galaw shaloi, shi n dang di lu lam law law nga majaw, shi gaw dang di lu ai Karai Kasang a raw bungli galaw hku na, shi gaw ndai Luka laika daw kaba 18 kaji 28 hta lawm ai chyum daw hpe jahpat shagu, shi gaw ndai hpe marawn jahtau na, tsun ngut na she bungli galaw ai nga, ndai chyum daw hta kaning nga ta ngu shaloi, masha n dang di lu ai lam hpe Karai Kasang gaw dang di lu nga ai law, masha n dang di lu ai lam hpe Karai Kasang gaw dang di lu nga ai law, ngu ai rai lu ai. Ndai hpe jahtawng marau na, n rawn na, shi bungli galaw ai da shaloi, Karai Kasang hpe shi n htung n hka da re ai majaw, shi a sasana bungli hta hkrit tsang ra na zawn re hku na, shi lawt lu nna, sasana hpe awng dang hku na galaw lu ai, ngu labau hpe ma mu mada lu ai. Bai na anhte Karai Kasang hpe ndai gawng run ai wenyi ngu gaw, Karai Kasang hpe nambat langai shara hta da ai lachyum rai nga ai da i, ngai galaw n re, Karai Kasang nang galaw ya rit. Karai Kasang na chyu sha nye a matu nambat langai ahkyak ai. Karai Kasang na sha n di yang, ndai bungli gaw n byin na re, ngu ai hku na, kam ai makam myit masa ma re, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw English ga hta kaning nga ta ngu shaloi, "Put God first i, and you will never lose," nga i. Karai Kasang hpe galoi mung shawng kaw da ai, shawng ning shawng shaw rai yang, nang galoi mung hpang n hkrat na re, nga ga ndai ni, dai ni ndai hpe n-gun jaw ga law law, pru ai lam hpe mu mada lu ai. Karai Kasang hpe shawng shawng shaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe myit masin hkungga jaw ai lam mung re, ngu hpe, Roma laga daw kaba 11, 12, kaji 1 hta mung ndai lam ni hpe mu mada lu ai. Anhte ndai Hkawhkam Labau, 2 Hkawhkam Labau laga daw kaba 20, kaji 12, ndai 20 ting hpe hti dat yu shaloi, gade lam hpe mu mada ta, ngu yang, anhte Yuda hkawhkam ndai Yehoshafat a lam hpe mu mada lu ai. Yehoshafat gaw, ndai kaga hkawhkam ni hte n bung ai shi gaw, lam shagu hta Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang hpe nambat langai hta da ai shi. Re ai majaw gaw, shi a asak hkrun lam hpe yu dat yu shaloi, shi hpe majan htim na gasat na matu i, ndai kaga, Moba kashu kasha ni, Amon kashu kasha ni htim gasat wa, dai ahkying ten hta shi gaw Karai Kasang hpe sha kam nna, Karai Kasang gaw dang di lu ai law, ngu nna, shi a hkrit myit hte Karai Kasang hpe kam ai hku na shi myit shawn shaw ai, nambat langai da shaloi, ndai Amon hpyen ni, Moba hpyen ni, Siria hpyen ni gaw, shanhte grai shanhte sak hkat na, gum yu yu na, hpang jahtum gaw htum mat wa gaw, du mat wa ai. Ndai hku na, anhte Yehoshafat hkawhkam wa makam masham, Karai Kasang hpe nambat langai da re majaw, ndai lam ni kaw na shi awng dang lu ai, ngu hpe, shi a maga bungli majan lam na Karai Kasang shang lawm na karum mat wa majaw, awng dang lu lam hpe anhte mu mada lu re. Ya hta n-ga na dai ni, anhte ndai gawng run ai wenyi ngu gaw, Karai Kasang chyu sha karum ya lu sai lam hpe kam ai, Karai Kasang gaw nambat langai re ngu na kam ai, makam myit masa lam ndai re ngu hpe tsun yu i. Bai na ndai myit masa hpe gaw gap lu na matu, anhte gara hku galaw ra ta ngu shaloi, anhte Marku laika daw kaba 14 kaji 3 hta, ndai kaw chyum laika hpe hti na, Yesu gaw Bethani kahtawng na manggang kap ai Simun a nta e hkrawn nga yang, numsha langai mi nachying hku la ai, mura nardu jet rawng ai lunghpraw gawm lang shang nna, dai lunghpraw gawm gang daw kau nna nhtawm, shi a baw hta e ru bun ya wu ai, nga. Ndai kaw mung anhte hpa sharin la ra ta, ngu shaloi, dai ni, ndai Chyum daw ga, Madu Yesu hpe shagrau mayu ai numsha gaw, dai manu dan ai mura sau hpe Madu a baw ntsa e shi ru bun ya mayu ai, shagrau sha-a mayu ga rai nga. Ndai hpe galaw mayu shaloi gaw, shi nambat langai hpa galaw ra ta, ngu shaloi, dai sau gawm, dai lunghpraw gawm dai hpe shi shawng gang daw agrawk kau ra ai. Shaloi she ndai manu dan ai mura nardu sau pru wa na, Madu a baw ntsa ru bun lu ai, ngu hpe anhte mu mada lu. Dai majaw dai ni, anhte Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe anhte shagrau shatsawm na, nambat langai kaw da na ni gaw, shawng na hpa galaw ta ngu, anhte myit masin hpe shawng agrawk kau ra, myit masin hta anhte gaw hkam sha ai, ndai myit masa ga shawng lu la ngut ai hpang she, ding ngut jang she, ndai shakawn shagrau lam hpe lu galaw ai, ngu lam hpe nga. Kalang lang anhte masha ni gaw, tinang a myit hta hkum tsup dum ai, anhte reng dum ai, anhte byin dum sa nga jang gaw, ndai Karai Kasang hpe, Yesu hpe shakawn shagrau lam lu gai, yak ai hku rai nga. Dai majaw, anhte a prat hta hkum hkra wa ai lama ma, a matsing a kaprep nga ai, ndai hkum hkra ngut ai hpang she anhte gaw, e, ngai gaw n dang di lu sai, ngai gaw Karai Kasang hpe nambat langai da ra sai, ngai shakawn shagrau na matu, ndai zawn dai myit masa ni hte rai she anhte ni gaw shakawn shagrau maga de lu du ai hku rai nga. Dai rai jang gaw, ngai lu galaw ai, ngai di lu ai, ngai atsam rawng ai nga maga lu sa nga jang gaw, Karai Kasang pyi n ra maga de du wa ai. Dai ni anhte mungkan mung, Karai Kasang n ra zawn zawn de maga de yawng hkum tsup mat wa shaloi, Karai Kasang gaw shi ra ngu hpe chye lu na matu, dai ni mungkan hpe lam n yup hku na, anhte hpe myit sawn da shabyin ai lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte gawng run ai myit, gawng run ai myit hta e bungli galaw Karai Kasang re i, anhte myit hpe shagrit kau ra, anhte myit hpe shagrit kau na, anhte n byin sai law i, ndai myit hpe shagrit kau lu na matu gaw, anhte rai dum ai lam ni hpe agrawp kau ai hku na galaw ai she, anhte gaw Yesu hpe, Karai Kasang hpe n shawn shaw na, shagrau sha-a lu lam de du wa lu ai. English ga grai hkrak ai langai mi gaw, stress nga ndai gaw, anhte gawng run ai, myit pu myit pa ai, myit hta grai hkam sha ai, myit n pyaw ngu ai lam rai nga. Ndai stress ngu ai hpe e, anhte ni gaw ndai nhtang hku hpe kat dat ai shaloi, distress nga pru wa ai. Mi gaw grai n pyaw, grai hkam sha nga, n pyaw ngun ai kaw na, distress ngu ai de bai byin wa na, ndai gaw ngwi pyaw hte grai hkum tsup ai awng dang ai de du wa shangun ai lam re. Ndai de du wa na matu, distress de du wa na matu, anhte stress ngu ai ndai gaw, dai ni anhte a matu lam hkyen ya ai, lajang ya lam re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw kalang lang anhte ni myit hta grai hkam sha lam ni, myit dai hku n byin ai lam ni, anhte gawng run gawng kya lam ni, byin ai myit masa ndai gaw, anhte hpe ngwi pyaw lam de shadu na matu, anhte n dang di lu sai majaw, Karai Kasang hpe grau kamsham wa lu ai lam de shabyin ai myit masa ni re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte myit pu myit pa lam mahkra gaw, anhte distress ngu ai, anhte ngwi pyaw lam de du wa na lam a pawt n rai nga ai, ngu hku na, n-gun jaw mayu ai re law. Dai majaw dai ni anhte hpung masha dai nga ni langai hkrai gaw, gara kaw du nga rai tim, anhte hta myi ru myi yak ai, yak ai lam ni law law nga na re. Ndai gaw, anhte wenyi hpe yak hkak ai lam gaw, gawng rung shangun ai lam rai nga. Gawng gun ai wenyi ndai hta she Karai Kasang bungli galaw i, rai dum ai, chye dum ai, grai reng dum ai ni hte Karai Kasang bungli n galaw ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai lam re. Dai rai majaw, dai ni anhte sak lam hta anhte a wenyi gawng run ai lam, ndai gaw anhte matu, ya myit Dawi myi wa grai rai dum ai rai nga, rai tim shi shut ai hpe dum ai hte shi myit hta gawng run mat ai wenyi hku na shi byin mat wa shaloi, Karai Kasang hpe shi bai yu ai lam ndai gaw, shu na hte lai shai mat wa sai shi gaw, grai nna Karai Kasang hpe kam ai, shi n dang di lu sai, shi hpe chye na na mara yaw ran run da gaw, Karai Kasang sha ring ngu myit ga de, shi du mat wa ai lam hpe mu mada ai, ngu na mung n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw dai ni anhte nawku hpung hta shang lawm nga ni langai hkrai mung, mungkan a nbung laru lam amyu myu, nawku hpung hta yak hkak ai lam amyu myu nga na re. Ndai zawn re ten hta anhte gaw myit kaji karen ai, gawng kya gawng run ai, anhte myi man n du ai lam ni nga, ndai gaw dai ni anhte wenyi gawng run ai lam rai nga ai. Ndai wenyi gawng run ai ngu Karai Kasang hte grau ni ai aten re, Karai Kasang bungli galaw mayu ai aten, ndai ten rai nga ai. Ndai zawn re myit masa ni hpe dai ni anhte hten lajang la nna asak hkrung ra ai ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Daw kaba 2 hku na gaw, dai ni anhte ndai gaw, ga baw kaji hku na gaw, Madu sharawng awng ai nawku hpung a ningja ngu mayu hku re. Dai ni nawku hpung ni law law nga ai. Rai tim, ndai nawku hpung ni hta, gara wa gaw Karai Kasang a myit ra ai hte, bung pre nga, mung pre nga ngu hpe dai ni anhte chye ginhka ra hku rai nga. Luka laga daw kaba 12 kaji 32 hta, sagu hpung kaji e, hkrung hkrit yet, dai mungdan nanhte hpe jaw na, nanhte a Kawa myit sharawng nga ai, nga. Ndai chyum daw gaw nawku hpung kaji ni hpe grai n-gun jaw ai chyum daw re ngu na ma, n-gun jaw mayu ai. Nawku hpung nnan byin wa ai labau hta, Roma hkaw seng hte tsan ai sara langai mi hta e, n law la ai masha hpung kaji hta, sape ni woi awn nna byin tai wa na hpe hkum chye lu ai. Nawku hpung ngu gaw, kaji mi rai rai, kaba mi rai rai, Karai Kasang sharawng awng ai hte, Karai Kasang myit ra ai lam hte maren galaw ai nawku hpung byin lam gaw grai ahkyak ai lam re i. Nawku hpung ni law law nga rai tim, dai ni Karai Kasang shanu ai nawku hpung, Karai Kasang e n shanu kam mat ai nawku hpung, ndai ni gaw shai mat wa hku rai nga. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang shanu ai, Karai Kasang a myit ra lam hte bung pre ai nawku hpung byin lam matu mung, dai ni anhte hkan nang hkan sa ra lam ni hpe anhte myit dum ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Ya nga, dai ni anhte nawku hpung ngu ga ne, Grik ga ecclesia ngu ai kaw na yu wa re, shi a lachyum gaw, laksan laklai ai masha ni, shaga la hkrum ai ni hpang de nga shara re, nga na tsun ai hku rai nga. Anhte ga shaka ningnan hta nawku hpung ngu ai gaw, hkye hkrang la hkrum ai masha ni, Madu Yesu lahkawng la bai du wa na hpe myit mada ala nga ai hpung ngu na mung tsun ma ai. Nawku hpung gaw Madu Yesu a hkumhkrang re, 1 Korinhtu daw kaba 12, 12, 13. Nawku hpung gaw Karai Kasang a myit hte shaga la hkrum ai ni re, ngu na mung tsun ai. Mahte 24, 22, Ehpesu 1:4 hta yu lat anhte jahku mu mada lu ga ai. Dai majaw dai ni anhte nawku hpung ngu shaloi, anhte nawku hpung ndai gaw Karai Kasang a myit ra lam hte bung pre lu na ndai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Nna gaw shawng nnan na dai nawku hpung early church ni hku na nawku hpung hpe hkam la ai lam mali nga ma ai da. Langai hta nawku hpung gaw da wenyi hte hpawng chyawm ai hpung re, ndai mungkan hta Israela masha ni a shara hta shara la ai masha ni re, nga na tsun ai. Lahkawng ngu na hta n bung ai masha ni hpawng de nga ai rai tim da, Madu Yesu hta langai sha re, shanhte hkam la ai. Masum hta gaw nawku hpung gaw tengman ai Hkristan kamsham hpe sharin ya ai shara re. Mali, kamsham ai hpung masha ni hpe pawng hpawn shangun da nna, makam masham lam hpe e kung galu kaba wa shangun ai shara re, ngu na shawng nnan na early church, ndai nawku hpung ni gaw ndai hku hkam la ma ai da. Nawku hpung a lam de seng na, ndai chye ra lam ni rai nga ai. Reformation aten, ndai gram lajang a agyin hta Martin Luther wa gaw nawku hpung de seng na shi kaning nga tsun ai ta ngu shaloi, nawku hpung gaw da masha langai shing n rai, wuhpung langai a sharin achyin ai hta n mahta ai da, mungga hte kabu gara shiga htawn tsun ai madat mara ai hta she madung dat ai shara re, ngu na shi tsun ai hku rai nga ai. Bai na dai chyum dinghpring John Calvin ngu rau bai tsun ai. Shi tsun ga hku bai tsun da nga ai, nawku hpung de seng na, nawku hpung hta da mungga hpe tengman ai hku hkaw tsun ra ai. Nawku hpung gaw sakramen ni hpe Ndai John Calvin wa hku na tsun ai gaw, nawku hpung hta mungga hpe tengman ai hku hkaw tsun ra ai da. Bai na nawku hpung gaw sakramentu ni hpe jaw ai hku galaw ra ai. Matut na mung, nawku hpung hte n mu mada lu ai nawku hpung nga ai da. Mu mada ai nawku hpung gaw gawng kya chye tim, n mu mada ai nawku hpung gaw n-gun ja ra ai, nga. Matut na langai mi gaw, nawku hpung gaw kamsham ai ni hpe karum na matu Karai Kasang awng sharawng ai lam re, nga na, ndai John Calvin wa nawku hpung hte seng na tsun da ai ga lami ni hpe na hku mu mada lu ai. Matut na ndai Second Vatican Council ai hkying hta ndai Roman Catholic ni hku na nawku hpung hpe shanhte hkam la lam hpa baw ni lawm ma ta ngu shaloi, nambat langai hta, nawku hpung ngu gaw da i, the church as communion nga i, nawku hpung gaw rau sha kanawn mazum nga ai shara re. Lahkawng hta, the church as the people of God nga i, nawku hpung gaw Karai Kasang a masha ni hpawng de shara re. Masum hta, the church as a charismatic community nga i, nawku hpung gaw da wenyi kumhpa lu ai masha ni hpawng de shara re, nga da, ndai hku na hkam la lai wa de ni nga hpe mu mada lu ai. Dai ni tsa ban hkun aten hta gaw anhte Protestant Hkristan ni hku na nawku hpung hpe lachyum shapraw ai lam ni, ndai ni hpe rai yu dat yu shadaw gaw, nambat langai, nawku hpung ngu gaw da, institution of salvation nga i, hkye hkrang la ai lam de seng ai hpung re. Lahkawng hta, community of the Spirit nga ai, wenyi up hkang ai hpung re. Masum hta gaw, sacrament of salvation, nawku hpung gaw hkye hkrang la ai lam hpe galaw ai, ya ai shara re. Mali hta, ndai gaw, herald of God good news nga i, ndai gaw, nawku hpung gaw da kabu gara shiga hkaw tsun ai hpung re, hkaw ra hpe tsun ai ga rai nga. Manga hta, the servant of the servant Lord nga i, ndai gaw, nawku hpung gaw da Madu Yesu a mayam ni rai ga ai ngu hpe, hpawng de nga ni chye na ra lam hpe tsun ai hku rai nga. Dai rai majaw, dai ni anhte nawku hpung hte seng na, anhte nawku hpung a magam bungli hpe galaw sa wa shaloi, kaning re ai ladat gara ni gaw anhte lawm ra ai, gara hku na ring gaw anhte Karai Kasang awng sharawng ai lam byin ai ngu hpe, anhte chye ginhka lu na matu re. Grau na gaw, ndai anhte hkalup hpung ni gaw congregational ngu ai ndai masha up hpung hpe madung dat ai. Anhte Roman Catholic ni gaw Pope Yahan mying hku na grau na shi gaw galaw ai, lahta kaw na matsun hku na galaw ai hku rai nga. Anglican ni mung dai hte maren Bishop Cardinal ni hku na matsun ai hku na galaw ai. Anhte Hkristan ni gaw ndai congregation, anhte masha up hpung kaw she ana nga ai, masha yawng e myi hkrum ai hku na galaw ai ngu ndai hpe anhte lang ai lam re. Dai majaw dai ni nawku hpung byin wa shaloi gaw, ya nawku tsun mat wa sai langai hte langai a lam ni hpe yu dat yu shaloi, anhte gara hku tsap ra ai. Anhte hkalup hpung nawku hpung ngu gaw, shawa ni yawng a myi hkrum ai hte galaw ai ngu ndai lam hpe, anhte dai gaw Karai Kasang a myit ra lam re ngu na, anhte galaw lam re nga hpe, anhte chye na lu na matu mung, ahkyak ai lam hpe tsun yu ai. Dai majaw dai ni, nawku hpung langai gawde sa wa shaloi, anhte galaw na lam hta, anhte gara hku na galaw yang jaw na, gara hku na anhte ni galaw ang ai ngu lam ni hpe, dai ni anhte jaw zawn chye na na galaw sa wa shaloi gaw, Karai Kasang awng sharawng ai nawku hpung byin tai wa na re ngu na n-gun jaw mayu ai. Bai na masum hku na gaw, dai ni anhte nawku hpung a ahkyak madung ngu na ga baw kaji jaw mayu ai rai nga. Ndai gaw anhte Kasa laika daw kaba 3 kaji 1 wa 10, nye anhte hti sai, ndai gaw lawm ai chyum daw re ai. I chyum daw hta byin ai mabyin lam hta hkan da anhte sharin na lam rai nga ai. Ndai gaw, ndai chyum daw hta e anhte nawku hpung byin wa na npawt Petru, yan Yawhan, Petru hpe anhte gaw nawku hpung shabyin rai nga Yesu gaw. Petru ngu dinghku ntsa hta nye a nawku hpung hpe gaw na re nga i. Ya ndai Petru hte Yawhan yan shi a mahkrum madup mabyin lam hta kaw na rai nga ai. Petru yan Yawhan gaw nawku Htingnu de lung wa shaloi, dai gaw kanu a hkritung kaw na lagaw hten ai masha langai mi, shi hpe ndai Htingnu shawng kaw shadun da na, hpyi sha na matu gaw tsun da da re hku rai nga ai. Dai masha wa gaw n hkum tsup ai, gawng kya ai wa, hpyi nna she sha lu ai madan kaw nga ai wa re hpe anhte mu mada lu ai. Shi a gawng run ai gaw, hkumhkrang n hkum tsup ai hte myit kaji ai gawng run ai wa mung rai nga ai, ngu hpe mu lu i. Dai wa hpe mu jang, Petru madaw, shi hpe e, shi hpyi na hpe shi wa hpyi lu na matu yu ai hte nta shi tsun ai i. Petru kaning a ga tsun dat ta ngu shaloi, aja gumhpraw gaw ngai n jaw lu nngai da, rai timung, ngai lu ai nang hpe jaw de ga, Nazaret wa Yesu Hkristu a mying atsam hte rawt hkawm wa u, tsun let shi a hkru dum ni hta e atsam rawng wa ai, shi rawt hkawm wa ai, shaloi jang shi a lagaw hkru dum ni ngang kang wa ai da, alawan rawt tsap let shi hkawm sa yu ai nhtawm, shi hkawm let, sa let, gumraw let, Karai Kasang hpe shakawn nna, shanhte rau Htingnu de shang mat wa ai, ngu lam hpe mu mada lu ai. Ndai mabyin hta anhte gara hku na sharin na, ndai hku na anhte hpe sharin ya, sharin nga Karai Kasang hpa baw ta, ngu shaloi, dai ni kalang la anhte masha hta anhte sak hkrung lu na matu, dai ni anhte buga hpung e galu kaba na matu, ga gumhpraw gaw ahkyak ai, ngu maga de man yawng chye kalang nang gaw i. Ya gumhpraw hkum tsup yang she, alu law law lu yang she, anhte nawku hpung galu kaba wa na re, awng dang na re, ngu nna anhte myit chye ga ai. Rai tim, ndai gaw, ndai Chyum daw hta na Karai Kasang anhte hpe sharin ya lam gaw, Petru gaw ndai masha wa, hpyi sha wa gaw, shi hta ja gumhpraw lu yang she grai, ngai sak lu hkrung na re, ngai lu sha na re, ngu nna shi kam ai makam kaw na, shi hpe jaw ai gaw, ja gumhpraw n rai nga ai da. Nang hpe ngai lu ai jaw de ga, ngu shaloi, Nazaret wa Yesu Hkristu a mying ningsang hta rawt hkawm wa u, ngu ndai re ai hku rai nga. Dai rai nme gaw, dai ni, anhte nawku hpung ni hpe gaw de aten hta mung, dai ni anhte masha langai hkrai hta mung, ahkyak ai gaw, ja gumhpraw, ndai hpe n re ai i, Yesu Hkristu hta anhte matu ahkyak madung re hku rai nga. Dai ni Yesu hpe jaw ya shaloi, shi a prat gaw galai shan mat wa ai, dai hpyi sha wa i, ndai hpe mu lu ai. Rawt tsap lu ai, hkru tum ni n-gun ja wa ai, shanhte rau nawku Htingnu de hkawm sa mat wa lu ai, masha ni hte madang bung ai masha tai mat wa ai, Karai Kasang hpe shakawn lu ai, atsam rawng ai masha tai mat wa lu hpe mu mada lu ai i. Dai ni na ndai aten hta ndai nawku hpung nnan tai wa na, dai ni anhte mung ndai Chyum daw a n-gun jaw ai lam grai ahkyak na re. Kalang la anhte nawku hpung hpung pyi lu na matu, ja gumhpraw grai ahkyak ai hku na anhte ni shawng sawn gaw i, ja gumhpraw n lu yang gaw n mai na re nga. Rai tim, dai ni nawku hpung langai gade ram galu kaba na, gade de ram re de sa wa na ngu gaw, dai ni ahkyak madung gaw Yesu Hkristu hpe lu da nawku hpung rai na hpe ahkyak ai hku re i. Yesu hpe lu sa ai jang, dai ni anhte ja gumhpraw hkum tsup mat wa lu na re. Bai na ndai gaw anhte ni masha hte bung ai ngu gaw, kaga nawku hpung ni hte n yawm ai, dai hku na galu kaba wa nawku hpung byin tai wa lu ai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw dai ni anhte nawku hpung e galu kaba wa na lam ndai gaw, anhte Yesu hpe lu da ai, Yesu hpe n shawn shaw ai, Yesu hpe nambat langai da ai, i, ndai hku na sa wa ai nawku hpung chyu sha, dai ni galu kaba de du wa lu na re, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw dai ni, anhte nawku hpung kaji ai ni gaw grau da myit kaji nga ai, n hkum tsup ai majaw, ra lam law law nga majaw, anhte myit hta e gawng run gawng kya ai, gawng kya ai wenyi anhte hta nga na re. Ndai gaw anhte matu awng dang na npawt lam kaba re ai. Dai ni anhte n kung n kyang ai, anhte kaji kadun ai, anhte myit kaji ga ai ngu ai hta, dai ni Karai Kasang gaw dai ni hte bungli galaw mayu ai. Ndai zawn dai ni shin lu ai nawku hpung gaw, Yesu hpe lu da ai nawku hpung gaw, dai ni galu kaba wa de sa wa na lam re, ngu na tsun n-gun jaw mayu hku re. Hpa shadum ndai ga hpun jinghku na tsun mayu gaw, ndai George Stedman ngu ai hpung up wa gaw, shi kaning nga n-gun jaw ta, ngu shaloi, ndai myit gawng run ai masha ni hpe n-gun jaw ai lam hta shi tsun ai ga gaw, nang gaw da, gade daram hkrat sum nga ai wa rai nga u ga, nang hpe madi shadaw na, shatsaw sharawt na matu, na npu e Karai Kasang gaw naw nga na na re, nga na tsun ai hku rai nga. Dai majaw kalang la anhte ngai hkrai hte seng ai mayam hkak lam myit hta, anhte myit pu myit ba, myit grai myit daw myit hten ai lam timung, anhte hpe shatsaw sharawt na matu, Karai Kasang gaw naw nga nga na re. Anhte nawku hpung a lam ni hta mung yak hkak ai lam law law nga na re. Rai timung, ndai yak hkak ai lam ni hpe tsaw sharawt na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe hpawn sharawt na matu, anhte a npu gaw shi naw nga nga ya na Karai Kasang re, ngu hku na n-gun jaw da lam re. Matu na mung, ya ndai anhte kalang la anhte myit hpe shagawm kau nna, anhte shagawm kau ai myit masin hta galu kaba shangun ai lam de tsun na, ndai ga shadawn langai hpe tsun na hpun di mayu ai. Ndai Thayer ngu ai, ndai numsha langai mi gaw American kaw na re da, shi gaw ndai atsawm 10 hpe shi shingjawng na matu shi nambat langai sa shingjawng ai shaloi, shi myit dai hku nambat langai n lu ai. Dai rai majaw gaw, shi grai myit hpe myit daw myit hten gawng run mat ai da. Dai timung, nta de bai wa na ndai gaw, shi gawng run mat ai lam hta, ngai ndai kalang shingjawng ai shaloi gaw, ngai lu ai atsam hte ngai a myit hta ngai n hpa sai. Karai Kasang hpe kam na ngai bai shingjawng na, ngu na, shi ta ting let, Karai Kasang hpe tsun dan na, Karai Kasang hpe ndai magam bungli shi hte rau galaw na matu, Karai Kasang gaw, shi a gaw myit dawdan na, Karai Kasang hpe ap let ndai bungli hpe kalang mi bai shi ta ting na, bai galaw ai da, shaloi gaw shi myit mada ai, nambat langai, ndai atsawm 10 lu mat wa ai lam hpe sakse hkam da. Shaloi, ndai atsawm 10 Thayer wa shi tsun da ai ga hkaw masum hpe, shi tsun da hpe n-gun jaw mayu ai. Nambat langai gaw shi kaning nga ta ngu shaloi, shi hkrat sum ga kaw na she, Karai Kasang hpe bai kam na she, bai awng dang ai de du wa re majaw, ndai awng dang yu shaloi, shi tsun ai sakse hkam ai ga re. Nambat 1, Karai Kasang gaw da, tsaw num tsaw wa hpe jum tek da ai Karai Kasang re da, ndai hpe ngai chye ai. Ndai lam n mai byin na re, ngu shadu da rai tim, masa lam ni gaw nhtang hku byin wa mai hpe ngai kam ai. Lahkawng, masa lam ni gade wa mi yak hkak nga u ga, Karai Kasang de rau tsap sa wa yang, n mai byin ai lam hpa mung n nga ai, ngu re. Masum hta gaw, tinggyeng masin dingsa hte sak hkrung yang, Karai Kasang gaw awng dang ai chyeju jaw na n re, ngu hpe shi kam da, dai ni hku na sakse hkam ai lam hpe mu mada lu ai. Dai rai majaw, dai ni, tsawra anhte KBC Japan nawku hpung hta nga hpung masha ni, magam gun ni yawng mung, dai ni anhte nawku hpung gaw hpang jahtum ngu ga le, ndai hpe nga wa ai nawku hpung re ai majaw gaw, naw kaji kadun nga ai, naw gawng run nga ai, nhkum tsup nga ngu lam law law gaw nga na rai. Rai tim, dai ni, ndai zawn de myit gawng run ai wenyi hta she Karai Kasang gaw bungli galaw ai Karai Kasang re. Dai majaw, anhte ni hpe, anhte ni sharai ga, anhte a myit tsaw myit dap mayu lam ni hpe shagawm kau nna, agrawp kau nna, Karai Kasang hpe kasham ai hta gaja wa na anhte gawng run ai wenyi, ndai kaw na makam, ndai hte dai ni anhte nawku hpung hpe gawde sa wa ni tai ga, dai ni anhte shawng lam hpe, Karai Kasang gaw anhte hpe tsaw sharawt la nna, Karai Kasang gaw anhte hte bungli galaw wa shaloi, dai ni anhte nawku hpung gaw mau na zawn re hku na, karawt shaw ai zawn zawn re na, galu kaba ai hte, tsawm htap ai hte, ngwi pyaw ai hte, masha law law hpawng de lu ai, nawku hpung hpawng kaba byin tai wa lu na re. Dai rai majaw gaw, dai ni na mungga gaw anhte gawng run ai ndai wenyi hta Karai Kasang bungli galaw ai ngu hpe, dai ni anhte myit n-gun lagaw la ga. Gawng run ai ngu gaw, anhte masha maga hku na gaw, grai n pyaw na zawn nga rai nga. Rai tim, Karai Kasang maga hku yu dat yu shadaw, grai manu dan ai myit masin hkungga re ngu hpe, anhte ni jawm hpring la nna, anhte sak hkrung lam hpe shajing sharai rai nna, sak hkrung hkawm sa wa ga. Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hpe, anhte nawku hpung hpe, gawng run ai myit masin nga ai masha ni hte rau bungli galaw na, awng dang ai de shadu shadep na Karai Kasang re law, ngu na, dai ni hkyen lajang da mungga hpe, ndai nsen hku na sha rai timung, anhte jawm n-gun la nna, sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na, dai ni ndai mungga hte yawng hpe n-gun atsam jaw nngai law, yawng hpe mung Karai Kasang. Amen.